Faidingke kabel taute buksong tini seng Hamjakmung Gwnang Dopha. Au Hamjakmung Gwnang Dopha. O Hamjakmung Gwnang Dopha salam lai tini wo. Haikeba sanam tini wo. Boma haike ya prisanai. Boma hai samno klainai. Samung kaham klai tongnai oma hai kaisa motha tongo. Amot hanke UTF haikeba United Tiprasa Forum. Niro jotono khonjuko kerke khanadi ang kha khlaigo o khorang khumpui TV ni bising tei ni thanibo kha slakmung ba kha nangmung wan sok jaknai kata ni thani toi phai manai na hanisung wan sogo hani bangai o khumpui TV mo thano ang sekang o khapang phiago UTF ni ngai niro suno kobago tekme bangai hambai marogo sengpuilla UTF bulan sakang samung ni bising tei se khajago social media ni bising tei Facebook WhatsApp friend circle UTF songsa jagai gasai phaimani Oma hai samung kham khlaijani bagai haikaba o Hamjakmung Dopha sanamna thangtini wo bomo hai qualification nang haikaba aboki rang nang nangnai koroksa educated person nangnai haikaba Hamjakmung nang bukhadang nangnai niro je borok no hamjaknai Tiprasa no hamjaknai Tiprasa Dopha no tishanani musuknai borok no phai mano ahai pano se ochrai bini last exam o bo above 91% bo score khayo wangso tongo siklaro sikade taboni sin omosung omo hai kaiseng ma basanai riang ambasa area ni bini tong thai krai kichik misik watui phaike watui klai lai tong thai krai khnawo singbinar thang sogi laika half wall floor klai singbono tangai rei laika haike o panda o kemono bakha nangrani haikaba khas hari renani ama haya au tangi namala jefru bai thangni thani Hamjakmung tongo afronte khoroksana Hamjakmung no bagi mano